Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina kóina na'ãme ñaime jeýma oñondivekuéra, péva ko ñane rembiapo hérava hína. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra, mba'éichapa jaharei katu hese, toiko la oikóva, totiri la otiría, ñañemantenéke jeroviápe ha ñañeaprende mbarete Yahshua póre, katu hag̃uáicha pe Torá oĩ hatã ñane korasõme ha ñakumpli umi mandamiénto, ha péicha jajerovasa hag̃ua mbarete porã. Pe jovasa mba'e porãeta oúva ñandéve amoite Ñandejára Jahue poite guive tojehykuaopaite ñane akã ári ryke'ykuéra. Péicha hína ñamoñepyrũ ñane rembiapo kostedia aragua edición número 106 de Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Ha'etéva hína aguyjéke, aguyjéke enterovetéva peimeháre ejapysakáve ko ñane programa'íre. Héẽ, jajepytaso ko Paraguái tuicha'ekue jave ñag̃uahẽmbaitéma lo mitã. Sí, oikuaapaitéma lo mitã Ka'ay ha Torá. Radio Guasa rupive. Roed Emilio Vázquez oñe'ẽ peẽme hína Congregación Remanente de Israel, táva Fran Itapúa, Paraguay guive, che amigo. Oñe'ẽtéma ryke'y mba'éiko más 595 985 162 975 ha'etéma pe ñande pumbyry popegua ñande celular. Péape jopyjopy letra'ikuéra pemboúma ñande la mensaje térã pejapo la pende grabación'i audio. Audio ko la ñañatendeve hína. Llamada ko a veces nañatendéi porque vengo peikuaa oĩ la pastor a veces mba'éichapa aja. Ñajapysaka alguno-re ñame'ẽ consejo, a veces ja ora, héẽ, ha térã katu oĩ momento aestudia, añembokatupyry ipyse, analiza aikũmby la Ñandejára Jahue ñe'ẽ la Torá. Ha upéi katu aprepararã estudio guaraníme, castellano-pe, agravarã. Ha umícha rupi a veces la ndikatúi añatende alguno, pero aipota che disculpa lo mitã. Péro pemboúrõ che audiomi katu upe rire ja apytu'uko jepe ahendúma upéva. Ha ja ikatúma ñañombohovái lo mitã. Ha'etéma hína, pembousérõ pende audio pe mba'e ñeporandu hag̃ua, cualquier parte Biblia perekóva duda. Térã katu upéva ko ñande estudio'i jajapo hína ko carta del apóstol Pablo a los Efesios, oruka lo mitã ñeporandu alápina. Hetaitei mba'e oiko oikuaase lo mitã la péva ko se ve que aréma oĩ ñanohẽ arã kuri kóa ko ñane programa ra'e. Ha umi opilla ramóva hína ja'e jey chupekuéra pehendúke ñande ore audio rojapo va'ekue Ka'ay ha Torá. Carta del apóstol Pablo a los Gálatas pehendu va'erã. Algunos grupo-pe ojevure jey voi hína ha ñamondo jey capítulo 1 guive hína javira jeýma. Ha umi ñanerendúva mombyry oĩva hína katu peheka YouTube térã Facebook-pe ja Emilio Vázquez-pe. YouTube-pe peheka Ka'ay ha Torá o Mate y Torá, Google-pe oĩ avei. Ha upépe ja pehendúma, oĩetéma ryke'y. Jahechami pejaposéramo pende pedido jareko jave ñande oración, ayuno ha vigilia, upéichante avei pembou la pende mba'ejeruremi ikatu hag̃ua ñapresenta la pende petición jaguépe, Yahshua rérape. Péva ko número pepaite, más 5985 162 975 línea personal ave Paraguay pegua. Avei pembouséramo pende jopoimi, pende sedaka ofrendami, pepytyvõ hag̃ua péva ko ministerio remanente de Israel Paraguay ikatu hag̃uáicha jasegi jajapo ko tembiapo estudio Paraguay ñe'ẽte guaraníme ha España ñe'ẽ castellano jajapo avei. Hetávema ñande provecho hína peinvertiséramo g̃uarã ha'ete veráma pepoiséramo g̃uarã pende ofrendami pe reino de los cielos pe g̃uarã, reino de Yahweh pe g̃uarã. Ápe, péva ko númerope oĩrã peteĩ oportunidad-i peẽme g̃uarã. Oĩetéma. Mba'éiko moõiko japyta ra'e ryke'ykuéra. Héẽ, ñande, ñande aguyje, sí, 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 ñane renduharakuéra Facebook peguápe avei ha'etéma. Ha ñane pytyvõva hína kua ko tembiapópe Roe Sergio ko ita'ýra, héẽ. Ita'ýrandi, ha'etéma, a veces ha'eta Roe Sergio ko ojapo la video umíagui, sí, ko'ág̃a ita'ýra ojapo ñande hína. Mba'éiko héra Juan, Juan David hína, ha'etéma chupe g̃uarã ñande, ñande aguyje avei. Ha omyapesãiháre avei ko tembiapo ñane pytyvõ jepytasoháre ko tembiapo ñanendie ha omosarambi avei audio. Ha ojapo avei ñande la video kuéra avei ha orreparti avei ha'e. Ha'etéma, mba'éicha karai ñe'ẽme ja'e muchas gracias ha guaraníme. Aguyje hetaitéma nde ndéve g̃uarã angirũ che pehẽngue Yahshua pegua Juan David. Oĩetéma upéicha. Jahápy hese Efesios capítulo 2 verso 10 pema jaikéta lo mitã. Edición número 106 kóva ko semana-pe ja jaikutúma jahávo hína. Eh, jahechami pregunta de Efesios 2.10 omba'e ara'e. Héẽ, péa ko Efesios 2.10. Eh, pero casi el mismo de Efesios 1, 3, 5 ndi. Efesios 1, 3, 5 ndi. A ver, Efesios 1, 3, 5. Efesios 1 del 3, lugares celestiales en Masías, según nos escogió ante la fundación, 25, amor, no, destinados a 2, 2, 10. Ya, ya está, que si un, ya me dan la respuesta. Apeaco 2, 10. Porque, je, por ahí, sí. Ikatu nde ahí. Efesios 2.10, entende hag̃ua Efesios eh, capítulo 1, verso 3 al 5, oĩ porã che. La, eh, oho upe otro lado ahí. Pues ikatu ya añadive chupe, sí, claro que sí. Bueno, mba'e mba'éiko he'i Efesios 2.10 hína. Jaikuaakãngo la audiencia-pe aja. No, ñakomentáta oĩ ningo he'i eh, porque ñandéngo ha'e hína hembia, he, hembi'apore. Eh, ñande japo va'ekue Yahshua HaMashiach rupi. Eh, ikatu hag̃uáicha mba'e porã'eta jajapo. Ko'ã mba'e porã'eta ningo Yahweh voi oprepara va'ekue areteíma ñande ñande japo mbogue. Ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'e porã'etápe ñande jaiko ha jajapo. Iachiruto, héẽ. Jahechami ave péa ko versión-pe porque somos hechura suya, creados en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Muy bien. Jahechami ave siempre ya jahechami oĩpa diferencia ko'ã otro versión-pe. Oĩramo jepéa versión este latinoamericana pea. Mba'eteko igua'ave. 2, 2, 10. Lo que somos es obra de Dios, hemos sido creados en Cristo Jesús con mira a la buena obra que Dios dispuso de antemano para que nos ocupáramos en ella. Ápe, péa ko versión-pe he'i eh, obra de Dios, hemos sido creados en Cristo, upépe todo tranquilo. Eh, con miras, eh, oĩ porãnte ahí, péa. Ndoséi la mensaje. Con miras, eh, con, con un propósito he'iséva. Eh, Yahweh ja ñande crea peteĩ propósito he'i ñande ñamaña ha jajapo hag̃ua peteĩ buena obra eh, en Yahshua HaMashiach. Bueno. Ha upéi, este, péango israelita nazarena, 2.10, porque somos hechura de Elohim, creado en el Mashiach, Yahoshua, para hacer la buena obra que Elohim preparó de antemano para que anduviéramos en ella. El mismo mbaite Ndaipóri diferencia. Excepto el nombre, ave la Yahoshua, allá, pa hebreo ya, ya explicame kuri. La nombre original del Mesías es Yahoshua o su forma acortada Yahshua. He'ise Yahweh salva. Muy bien. Entonces, aiko che monambipu'ã'i oporandu che ocoincidípa mba'e digo hína upéva. A lo mejor porque creado en el Mashiach para buena obra preparó de antemano, upéva ko hína ra'e. Antemano ko hína ra'e. Sí, esa es la predestinación ñañe'ẽmbáma kuri. Efesios capítulo 1, verso 3 al 5, exactamente. Upéva peheka pe audio ramoite japo dos semanas kuéra mba'e hína o pe otra semana jalanza kuri péva. Bueno, busquen nomás, peheka Facebook petopáta ha petopáta YouTube. Efesios 2, 1, 3, acerca la predestinación. La mba'épa he'ise la predestinación realmente, mba'éichapa ñantende, mba'e, pévape ñantende porãta avei vy'ápe la he'íva pono jaexplicapaite jey la hechura suya, hembiapokue, Yahweh rembiapokue, ñande apoakue Yahshua HaMashiach rupi. Ha ñande jaiko hag̃ua pe tembiapo porã. Jahue voi opreparáma va'ekue ñande crea mbovépe, sabe? Ñande crea mbovépe ha'e opreparáma va'ekue ko'ã tembiapo porã. Ha bueno, ha ñande, ha'e, lo que pasa que ha'e opre, o, o, oengendrárõ guare, ha'e ocrea, ojapórõ guare la ita'ýra Yahshua-pe. Péva kuri ahí ñañemongetapáma, nahi'ãijéngo la ko'áre mba'e jaexplicapa jeýna ko ja oĩ oĩna peteĩ audio que Yahweh engendró a su hijo Yahshua, aja. Péva jaexplicapáma oĩ kuri. Entonces, ha'e ocreárõ guare la ita'ýrape, ocrea va'ekue antes que ocrea todas las creaciones. Péva jatopa kuri Colosenses 1:15-pe, primicia de las creaciones. Jaexplicapáma ko'ã, ajapo peteĩ repaso. Pehendúrõ hína, pecheseguírõ hína kóa ko estudio de Efesios-pe, pehendumo'ãi kuri la explicación. Ha upéi pe ajatopa kuri Colosenses 1:15-pe he'ihápe ha'eha la primicia de todas las creaciones. Primero chupe ojecrea. Ha upéi he'i Hebreo 1:5-pe kuri Yahweh oengendra hague chupe. Mba'e tio he'ise la engendra, upéva jaexplicapaitéma kuri. Ha oforma, ocrea, ojapo, ome'ẽ chupe vida. Hetepýpe voi, Yahweh ojapo chupe ha umi otra creaciones entre los hombres y las demás creaciones fueron creados fuera de Yahweh. Yahshua fue creado en el seno del Padre, en su interior, en el Padre. Salí del Padre y vuelvo al Padre, he'i Yahshua. Penemandu'áva hína upéva. Bueno, ha Primera de Juan 5:18-pe ahí jatopa hína que la he'i la Yahweh oengendra akue ñande protegetaha la maligno-gui, upéva Yahshua rehe. Bueno, entonces la ñantende hag̃ua ko Efesios 2:10 avei, en Yahshua HaMashiach-pe, ñande enterovetéa jajeroviágui hese, jarekóma la oportunidad para una nueva creación, para jareko hag̃ua peteĩ tekove pyahu lo mitã. Ha upévare py la jarahárã en cuenta ya que pe nueva creación o nueva criatura. Upévare ñaanalizaimiarã porque hechura suya, creados en Cristo. Ahora, cuando somos creados en Cristo o cuando somos creados en el Mashiach o por medio del Mashiach, ya oñe'ẽma ñande hína pe jerovia ñande jaguerekóta hese. Ha jajerovia vove hese, ha japena vove Yahshua-re, jahendu vove la idoctrina, jaobedece vove la mandamiento, que es mandamiento del Padre, jajebautiza vove hérape, entonces ñande he'i nueva criatura. Upévare he'i creado en el Mashiach. Cuando nosotros somos creados en el Mashiach? Cuando le aceptamos a él, cuando obedecemos su mandamiento, cuando nos bautizamos en su nombre, según Hechos 2:38. Pa ñañemongetáma aĩ kuri, ñame'ẽma kuri la versículo-kuéra, hetaitei versículo ñame'ẽ kuri del bautismo en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ha oporandu hag̃ua ñande lo mitã Juan 14:26, ha después jaexplica chupe. He'i ombare Yahshua oĩ he'i ombiataha la Itúa la Espíritu Santo, pero hérape. Ha upépe jaexplica kuri la mba'éicha oñekumpli upéva a través del bautismo en el nombre de Yahshua, según Hechos 2:38, ta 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 ta, ñame'ẽ unos cuantos versículos ñame'ẽ upéva. Bueno, entonces, mba'e vove ñandehegui oiko la creado en Cristo, creado en el Mashiach, en el momento que le aceptamos al Mashiach, en el momento que aceptamos la fe en el Mashiach, en el momento que depositamos nuestra fe en el Mashiach. Ha upe momento-pe, jajebautiza vove o jajapo vove la inmersión, jañapymi vove en el nombre de Yahshua HaMashiach, pues jaike vove pe yruguápe ha ñasẽ vove nueva criatura, nueva creación. Upépe ya oikóti nueva creación en Yahshua. Pévare ahí el apóstol Pablo la he'i avei la hora ñanderaha upe otro lado avei allá. Bueno, entonces, Yahweh py ocreado guare la ita'ýrape ha'e joikuaapáma allá, ha'éko omnisciente. Ha ojopillapáma mávapa la ojeroviáta hese hína. Mávapa la oroviáta chupe, mávapa oroviáta la isacrificio, mávapa ojeguiáta la iñe'ẽre. Entonces, ya en el Mashiach ñande ha'e ocreapa mbogue la cosa, ha'e ya ñanderechapáma ñande penemandu'ápa añe'ẽ hag̃ua peẽme la tiempo de Yahweh idiferente. Ha'e, ha'e chupe g̃uarã oikopáma la cosa. Ñandénte la ñaha'arõ la futuro hína. Yahweh ya orrepasapa ovivipáma umi aja. Pero en el plano terrenal oĩ cosa oñekumplíti arã, pero Yahweh ya ovivipáma umi. Ha'e oĩ sobre el tiempo humano. Ha'e, ha'e la itiempo y de otro allá. Bueno, Péicha jaexplikapáma oĩ kuri aípe. Ángo ja tipo pincelada, pincelada jeýntema. Ja pinta pinta jey jaha uvei ja'éma va'ekue hína. Oĩetéma upéicharamo ivevýima oho ñande, creado en, upéva nde la especificase va'ekue la mba'érepa he'i la creado en el Mashiach. O sea que ndaha'éi que ñande ñandejapóma algunos he'i haguéicha la ñande javivíma va'ekue voi, Mashiach ndi yvágape he'i. Ha péi Mashiach ou ha ñande ñande atu o upe ñanase jey en forma de carne. Ha yma ñande jaiko va'ekue en forma de espíritu. No, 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 nada que ver. Umíva ñañemongetapáma oĩ kuri, jaexplikapáma kuri Efesios capítulo 1, verso 3 al 5 marichára. Pe ñañe'ẽ hag̃ua imi ahí michĩmi algunos he'i va'ekue reencarnación mba'émo. Onase va'ekue que ha'e otro va'ekue en la vida, no, umíva nada que ver. Ndaikatúi ñamoinge umíva la ndaijái la Biblia, ndaipóri upéva upe doctrina. Biblia-pe ndaipóriva. Ndaikuaái che moõipa onohẽ lo mitã upéva upe doctrina upéva la oĩ ai, oreko ai. Maicha umi budista-kuéra, India pegua umíva maicha la orovia umíva, chino-kuéra. La yma, nunca ha'éngo ndopái voi nunca si ha'éngo primer, primero kuri peteĩ rey ha upéi katu omano, onase peteĩ mboriahu upéi katu omano jey, upéi katu ojeporta vai kuri onaséma peteĩ vakápe. Ha upégui pe vakágui ha'e ohasa onase teĩ mberúpe. Upe mberúgui ha'e omano jey ha upéi onase teĩ angujápe. Péicha, péichango umi India pegua. Ha'ekuérango upévare vaka anguja umíva henyhẽ la hetãme ha'ekuéra ndojukái porque he'i ha'ekuéra upévape oĩha ihéntegui. Iguatamína che. No, po la Biblia-pe nañanembo'éi solamente, solamente resurrección, resurrección. Remanóta ha reikove jeýta, upéva si. Erekóta ti cuerpo transformado, renovado, si. Upéva si. Primera de Corintios 15, 51 al 54 ma oĩ hína upéva. Upéva si. Ha jachua oĩva avei upéicha. Ha eleéna. Nde'íringo ha'e póra hague o yvytu hague o espíritu hague o onase hague otra no o el mismo pero con un cuerpo glorificado. Nde'íri que ha'e oñe reencarna hague. No, ese es ese es una doctrina Oriental malicia umíva allá. Oiko ha'e upéi. Entonces ngo ko ha'e moõime hína ko'ág̃a la, la reencarnación-pe ko emano va'erã sí o sí. Ikatu hag̃uáicha upéi oiko jey ndehegui algo. Ha upépe ko la nde ere la jacho oñerreencarna reencarnación pegua, osegíta ha'e mba'e tiempo piko oĩ la Biblia-pe chugui oiko hague tĩ ivaka o chugui oiko hague tĩ iñakyrã o tĩ anguja. No, por favor. Che chávo, ñantende vaipáina upéva. Eh. Una cosa es encarnación. No, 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 no. Ahí me, upépe, eh, ñatendéna la ne término. Pende emboúva hína. Encarnación es una cosa ha reencarnación otra cosa. Eh, dos veces ma onase hína este la nde pe reencarnación, pe dos veces ma oñemboho'o hína. Re, dos. Eh. Las pintas-pe alguno re inútil he'i alguno, ha ja oja'o hapicha, o sea ja doble. Ha reencarnación que doble veces ma ha'e onase hína, omano ha onase hína vio. No, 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 no. Encarnación sí. ¿Por qué? Porque él, él estaba en forma de espíritu en la presencia del Padre, allá. Y luego, eh, él, él, por obra y gracia del Espíritu Santo, va ñande jarovia upéicha allá. Aunque oĩ hay otro tema jey upéva heta heta mba'e ja ja ityvyrõarã upépe porque hetaitei doctrina mosẽ jey upéva. Eh, ona, o, oñemboho'o eh, eh, María retepýpe, ryépe, ha upégui onase ha'e aja. Eh, pe upéva encarnación, ndaha'éi reencarnación. Ha upe rire tamo he'i la omano jey ha pe omano rire oiko hague chugui peteĩ vaka térã oiko chugui peteĩ anguja térã oiko, no. Ha'e oikove péro ñanomanovéima. He'i la Biblia-pe fue ascendido, oho yvate, está a la diestra del Padre, a la pina. Ha upépe oĩna, ha upégui oúta hína. Que opáro, o sea. No, ha péicha osapy'ánte uno pues la término, upéva la heta vecesma ha'e lo mitã pe término, jahekána mba'épa he'ise umi palabra. Ndokotaieteíngo chamío, jahekamína la diccionario jepe ndajaheká, ndahekói la diccionario teológico sino eporandu la Google-pe. Mo'ẽntena chupe pe computadora'i oñe'ẽta nde upépe, escribí che o si no ejopy pe micrófono'i ha eporandu chupe diferencia entre encarnación y reencarnación. Ha upépe ja oñe'ẽtama nde la computadora'i. Ha upépe he'íta nde, Diferencia entre reencarnación y carnación he'íta nde. Ha oñe'ẽta nde, omombe'úta nde. Sí, claro. La encarnación una cosa, reencarnación otra cosa. Totalmente distinto. Ha ja explicáma nde angete. Bueno, jahechami. No, péva ko jajapóti paréntesis porque no, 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 no concordáigui la ñane término. A lo mejor ko ko'ã péicha. Será pio che amigo oĩta la cristiano avei orovia la ha'e la oñerreencarnaha? Ni barro, hendyetéta upéicha la jepe oĩma oĩ hína. Esto yo no me lo sabía, he'i. Bueno, no, la oimérõ nde he'i péva pero ike'y ndaha'éi oje oexplica vaipaite ndehegui, nada que ver, ni una parte nde'i la Biblia la reencarnación rehegua, ndaipóriva. Héẽ, mba'e, que también pudo haber sido en el pasado mujer, he'i, y pudo haber muerto después nació como hombre. La. Peor todavía, upépe katu ya ni ndaijavéi etevéntema la Yahshua HaMashiach. No. Hesãi. Hesãi la idoctrinakuéra, la reencarnación. Mba'éicha pio nde kuimba'e ha upéi ha mba'e ejapo ha upéi mba'éicha upi upéi la emano ha upéi katu enase ha oiko nde ikuñáiva. Nde. Ha máva upéva la oelegía, nde, ndépa enaséta la kuñápe térã kuimba'épe jey ha térã la vakápe térã la angujápe. Máva upéva la oelegía gua'u. Upéva oreko jey la idiós hína por lo menos la ojapóva upéva itremendoitéta la idioskuéra la ijarakuéra. Socorro, o sea, qué bárbaro. Uhu. Bueno, jaháne ñande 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 mba'e ave, ñande Elohim, ha'e de otro. Ñande Elohim totalmente distinto. Ha'e ome'ẽ avei la ita'ýra omano hag̃ua ha omoingove jey, upépe la diferencia. Mba'eichagua Elohim pio la omboúva la gente ojuka, pe omano ha pe oiko chugui kuña, pe kuimba'e jey ha pe katu oiko jey chugui vaka, pe oiko jey chugui anguja, pe mba'e mosca he'i. Mosca omberu, mba'éicha socorro cha. Ijetu'úva, héẽ. Umíva ñande he'i va'ekue el apóstol Pablo fábula humana kuéra rei ko'ã. Ani, no creo que sea ni fábula judaica. Ha'ekuéra por lo menos, por lo menos la ko'ã no ne'ĩraiti og̃uahẽ che la información la ha'ekuéra opredikaha la péicha mba'e. Opántemango ofalta avei. Qué bárbaro. Bueno, no, no, nosotros somos, no, no es que nosotros vivíamos ya en, no, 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 en el Mashiach. Capaz he'ise hína que en el Mashiach, todo lo que íbamos a creer en Yahshua HaMashiach, ñande ñañe ñañerrenováta hína. Pévape hína la Efesios 2.10 pe he'íva. Pévape la ñañe ñande hína. Eh, ha péi pehendúna Efesios 2.1, 2.1, sí, al 5, peve heta mba'e peaprendéta ahí. Bueno, ha péi, eh, claro, segunda de Corintios 5, 17, segunda de Corintios 5, 17, eh, nueva criatura en Yahshua HaMashiach. Eh, ¿Cuándo sucede eso? ¿Cuándo sucede eso? Ha upéva jaexplikapáma, jaaceptave Mashiach-pe, jaaceptave ley mandamiento-kuéra, ley enseñanza, eh, eh, ya, ya, jajebautiza en el nombre de Yahshua HaMashiach, upépe si oiko ñande nueva criatura. He aquí todas las cosas son hechas nuevas, las cosas viejas pasaron. Eh. Segunda de Corintios 5, 17, exactamente. Muy bien. Entonces, ojoraha, eh, sí, katu, do, Efesios 2, 10, entendés hag̃ua ahí, eh, ha upéicha explica nde hína, eh, mañana, Segunda de Corintios 5, 17. Creado en Yahshua HaMashiach y tiene que ver eh, con el, la nueva criatura de Efesios, eh, de Corintios, Segunda de Corintios 5, 17. Sí, peichaite. Entonces, para hacer la buena obra, he'i, que Elohim preparó antes de crearnos para que anduviésemos en ella. Eh, vea otro, otro tema. Eh, ya, Yahweh, eh, ñande ocrea pambobuela todas las cosas, todos los seres humanos, toda la vida, ocrea dos cosas con anterioridad. A su hijo Yahshua HaMashiach, ha la Torah, la mandamiento, la ley, la ojerregi hag̃ua la creación. Vaya opreparapáma de antemano. Dale he'i avei. Eh, las buenas obras que eh, eh, ha'e orrealisa va'ekue, preparó antes de crear. Ñañatende porãrõ upéva hína upéva 2 Efesios 2:10. Creado en Yahshua HaMashiach para buenas obras hína, las cuales Elohim preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Upépe nde'íri hína ke ha'e ñandejapóma va'ekue ha ñande jaikóma va'ekue oĩ cielo-pe ha upépe ojapo ñande la obra ha upépe ñanemboúma. No, no, nada que ver. Ha'e opreparapáma. Entonces nde reikuaarã ja la pévape mávapa primero la icrea, mba'épa ha'e primero ocrea. Aparte de su hijo, creó a, a su hijo, luego la Torá, o sea, los mandamientos, la ordenanza, los consejos, las instrucciones, péva ha'e opreparáma. Va'erã, porque opreparáta la ser humano, opreparáta la creación allá. Entonces, umíango ojerregi arã por la ley de Yahweh. Ha la ndaipóirõ la ley de Yahweh ta mba'éichata. Eh, la mandamiento kuéra. Ha upévango la buena obra. La buena obra ha'e hína completo la nde consejo, enseñanza, mandamiento, ordenanza, todas las cosas que Yahweh puso en su Torah, en su, en el libro, ko Biblia-pe oĩva hína, en los cinco primeros libros ha umi profeta ombo'e'akue ha ombo'e'akue Yahshua ha ombo'e'akue umi apóstoles discípulo-kuéra. Ko'ãngo ha'e la obra buena. De dónde he'i sale todas las buenas obras he'i que nosotros tenemos que realizar oporandu. Oĩ la pregunta. Jahechami. ¿De dónde sale toda la buena obra que nosotros tenemos que realizar como criatura nueva en Yahshua el Mashiach? Bueno, ha justamente upéva ko'ág̃a la aexplikágui hína kuri. Pago nosẽi la buena obra no, no es como alguno dice de tu conciencia. Primero la buena obra Yahweh ocrea, ha ojapo la ley, los mandamientos ha péva ontrega por medio de mano de ángeles a, a Moisés en el monte Sinai. Ha upégui, upégui ñande jalee, upégui oiko la enseñanza, upépe sí oikéma la ñane akãme, upépe sí. Pero primero sale de la mente de Yahweh. Para mí, primero sale de la mente de Yahweh, del cielo directo, de la mente de Yahweh sale estos mandamientos. O sea, anda es cualquier cosa. De la mente de Yahweh, traído por mano de ángeles, entregado a bárbaro. A Moisés, Moisés entrega al pueblo, ve, ha upéva ko'ag̃aite operdura. Yahshua oguejy ombo'e upéva, okorregi lo mitãme, lo mitã ohejáma kuri upéva, pe buenas obras que es la, los mandamientos, la ley, la Torá, los consejos, las instrucciones hína upéva de Yahweh. Claro que sí. Entonces, de la mente de Yahweh, los hermanos. Ay, ay, che escribise voi pe de pregunta ykére de la mente de Yahweh mba'e. Bueno. Entonces, upépe ya muy clarísimo, muy clarísimo Efesios 2.10. Si no hay más preguntas, jahechami. Claro, claro, claro. Yahweh oprepara chamigo la umía ha'e oprepara antes, antes, claro, mba'éichata nde ha'e opreparáta, mba'éichata ha'e ojapopa riéma la creación la seres humanos ha péi la Donde dice que los primeros seres humanos recibieron la Torah he'i. A la pina. Bueno, Génesis elee ovéta mba'e he'i, mba'e he'i Yahweh, mba'e he'i Adán ha Eva-pe. Mba'e he'i chupe. Eh? Mba'e orden ome'ẽ chupe? Upévango la Torah. Las órdenes, las instrucciones de Yahweh ko ha'éma peẽme he'ise la Torah, solamente que Yahweh oñe'ẽ chupe, ndoescribíri chupe, oñe'ẽ chupe. En su forma oral, podemos decir que la primera vez que aparece la Torah entonces es en su forma oral. Oñe'ẽ chupekuéra. Upévango jaestudiárõ upearã peestudiárã la Génesis. Ha ndapeestudiáirõ porque hendýta penendie, porque upépe he'i, Péa ko yvyra, péa ko frútagui re'úta ko'ãgui, péro péagui aníke pórke péa re'úrõ repemanóta. Osea, ome'ẽ chupe instrucciones, upévango la Torá. Mba'e he'ise la Torá? Instrucciones, consejos, mandamientos de Yahweh relacionante arã. Donde me dice, moõiko ha'e, che pyha'e primero ocrea hague Yahweh la, la ley. Ha ndoikuaaséma lo mitã moõpa he'i la ontrega hague la Adán ha Eva. Oĩ porã, está bien, está su derecho preguntar. Pero eanalisa porãrõ upépe, ehecháta hína la consejo, ordenanza, mandamiento mba'épa he'i chupe, mba'épa ojapo va'erã. Ha mba'e ojapo, mba'e ha'ekuéra oiko oobedece ra'e. La misma cosa pe Torá escrita jeýnte aĩvo. Ome'ẽmbaite Yahweh la mba'épa ojapo va'erã, mba'épa ndojapói va'erã la pueblo-pe ha'ekuéra he'i sí rojapotaha, héẽ, oĩma tranquilo. Pero al fin y al cabo nokumplíri. Ha bueno ha oikónte aĩngo upéva ñande ypykuerakue Adán ha Eva. Ha'ekuérango oreko las instrucciones kuri. Es más, a Adán le dio las instrucciones. Adán le instruccionó a su esposa. He'i chupe, péa, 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 péicha, péa, péa vire'úta, péa rejapóta, péa eraháta, péa erúta, péa. Todas las instrucciones de Yahweh ellos recibieron allá. Naiñakãvirei ha'ekuéra ndojapomo'ãi mba'eve. Upévarengo oĩ la pecado. Napepensáita peẽ, ¿por qué hubo pecado en la primer, con la primera pareja, Adán y Eva? ¿Por qué hubo pecado? Mba'éa la pecado he'ise primera de Juan 3:4. Transgresión de la ley o la Torah esa. Ha'ekuérango opeka aja. Entonces otransgredi Torah. Mba'eichagua Torah? Hablada. Yahweh ome'ẽ chokua instrucción oñe'ẽ chokua. Ndoscribíri chokua, pe oñe'ẽ chokua. Ha upévango ovalénte aĩ. Digo, nde la nde túa la omanda nde algo nde ha'e oscribía nde katuete la ovale hag̃ua. Miakuérape nde aĩgo. Eso fue, y, por, y si la Biblia dice que fue pecado, fue pecado. Entonces, si vos decís que la Torah, transgresión de la ley a Yahweh es pecado, y así está en primera de Juan 3:4, péicha oĩ upépe, chamígo, Adán ha Eva oviola la Torah. Torah oral. Ahí tenés. Eñatende, eleemíntena, arecomendami nde ejapomi upéva estudio. Jahecháta hína mba'épa he'i Yahweh kuri, mba'épa la orden, mba'épa ha'ekuéra. Ha ha'ekuéra ou ojapo lo contrario, oviola la ley, oviola la instrucción, oviola la mandamiento. Ha upépe oikóva la guyryry. Ko'ag̃aitépe ja, ko'ag̃aitépe jareko la consecuencia. Oĩetéma entonces. Efesios 2:10-pe japyta hína los hermano-kuéra, oĩetéma. Si no hay más preguntas, a ver, gentiles, diferencias gentiles y incircun, péa ndaha'éi péa ñandéko ñaime 2:10-pe, péa 2:11-pe g̃uarã jahejáta. Acerca de gentiles en la carne. Bueno, ha péango ñahejáta Efesios 2:11-pe péa jaikéta. Ápepy ñaime hína 2:10-pe otra cosa ite. Sí, a continuación, sí, ou upéva. Jechami, eme'ẽti adelanto'i Efesios 2:11 Reina Valera por tanto acordado de que en otro tiempo. Sí, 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 sí. Sí, péa jahejáta para la nde pregunta para Efesios 2:11, péa ko pregunta'i. Mba'épa la gentiles en cuanto a la carne. Muy bien, muy bien, muy bien. Oĩetéma péicharamo ñag̃uahẽma japu ñane rembiapo ko aragua péa ko pene programa ha'e hína. Ha toralo hermano kuéra ya jotopáta vokoieténte. Shalom, shalom, heta bendición que pe recibí.